Хакасияда чон палазын ӱгредіп, 11 муңҷа кізі айғасча. Пӱӱл істеніс чолын 167 кізі пастаан. Ӱгретчілернің 15 проценті 5 чылда тоғынғалығ. Пасхазы чарым алай прай чуртазын ӱгредіг кирее пир салған. Хазна чуртазына пос саринаң улуғ хозым итчеткен улусты республика пазы Виктор Зимин алғыстап, хазна сыйыхтарын читірген. Ікі кізі, Наталья Трубинова паза Марина Юрина, Хакасияның аарластығ ӱгретчізі ат алған. Аарластығ пічіктерге турысхан 22 кізі санында Светлана Кочелакова. Ол Хызыл Харасуғдағы школада хакас тілі уроктарын апарча. Мин ам школада 26 чыл тоғысчадым пу чыл. А хайди тоғыс мағаа прай ниме пирче. О, тоғыс минің чуртазым тирге чарир. Школада ӱгрет чыхсандох, позымның ӱгретчізі Тамара Васильевна полған, орыс тілі ӱгретчізі. Ағаа нағаа даа хынғам мин. И позым идӧк ле парыбысхам, ол ӱгретчі чолынҷа парыбысхам, а пірдее ачырғанминчам ол тоғысха кіріп алғанда. Хакасиядағы істезіг институдының тоғынҷызы, экономика наукаларының кандидаты Георгий Шапошников ідӧк аарласха турысхан. Ну, мин ӱгретчі полбаам, мин тоғынғам университетте. Анда сельхозинститут тоғынғам. Кафедра, институт экономики, управления, анда кафедра менеджмента полғам. 2009 чылдаң сығара Хакасияда 12 школа пӱдіріл парған. Сағам Ағбанда 1000 орынға, ідӧк Индіркі Сиирде паза Ӱӱсте школалар турғызылча. Чон палазын ӱгредерге чахсы оңдайлар тӧстелче.